Ku magenekerezo ya 15 na 16 Mukakaro no mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyeniteka Emmanuel Sizohagera yarifadikanije n'abakristo bo mw'ishengero Plein Evangile ryo muri quartier Yoba muri komine n'intara ya Gitega mu gikorane catunganijwe n'iryo shengero. Mu nyigisho nyeniteka Sinzohagera yashikirije abakristo, yahanuye abayobozi b'amashengero kutayiyitirira kuko amashengero ari ay'Imana. Yaciye ahamagarira abakristo gukora neza igikorwa cabo ca minsi yose kugira ngo bazokirangize neza. Ni muri iyo ntumbero yaciye abasaba ngo bizigire Uhoraho, basenge iminsi yose, bongere babe abizigirwa. Indongozi z'amashengero nazo yazisabye gutegura abo zizosigarana igikorwa cazo no kurinda abo barongoye kugira ngo ntibagwe mu bikorwa bibi vya shetani. Kurangiza igikorwa neza biradusaba gutegura abazosigarana igikorwa cacu. Kurya nyene Yesu yararangije mugagisigira intumwa. Haleluya! N'inyuma ya Kristo igikorwa ciwe carabandanije, yagisigiye intumwa. Yaramaranye nabo imyaka 3 ariko arabategura, arababwira ngo muce mubandaniza aho mpereje. Jewe ndahejeje igikorwa ca mbere, namwe nimubandanye, tuzohurira mu ijuru. Haleluya, haleluya! Ko muri abarongozi mwakoranye ngaha, dutegure urundi runganwe rushasha, tururere, tugwinjize mu mabango y'igikorwa hakiri kare, dutangure kubamenyereza kino gikorwa twasigiwe amavuta. Nitwagenda baze bagisigare. Nawe uzoba uryamye uzovuga ati ndangije amahoro. Uravye inyuma uzobona urunganwe rw'abantu bazobandanya igikorwa watanguye. Uca uvuga ngo mwana, ndaje, igikorwa wantumye nagisozereye, nguru urunganwe uzokorane nabo nk'uko wakoranye nanje. Uko wabanye nanje uzobana nabo, nabo uzobashoboze gutanga le témoin, bayisigira abandi, nabo bayisigira abandi. Hanyuma kuri wa munsi twese tuduhurire hamwe dushima izina ry'Imana. Uba uri umuhizi. Ubwo nibwo burongozi muri kino gihe dukeneye. Turabe neza igikorwa Imana yaduhaye, tukizigame, tube abantu b'impwemu. Umurongozi ategerezwa kuba uw'impwemu. Haleluya! Afise amaso y'impwemu. Uri umurongozi utegerezwa kugira amaso y'impwemu. Reka kurabisha amaso yawe, amaso yawe ntabona iby'uburyo bw'impwemu. Urakeneye amaso y'impwemu kugira ngo uhishurirwe amabanga, kugira ngo Imana igushikane ku rundi rugezo. Niwagumana amaso y'umubiri, igikorwa baguhaye kizogusambukana ubona, kizoguca mu myanya y'intoki. Uru rugamba turimwo ni urw'impwemu. Haleluya! Bidusaba amaso y'impwemu.